I dam kim tek hiam? A zan masa hong musak i biak Pasian tung lungdam i ko hi. Inah sun hun inah kimeihsetnate tuamtuamte na na zang khinta ka hih manunah, i thugen ding a lut pah ziau ni ei maw? Inah a hong pai khempeuh, a kuamah tek ahi zongin, makai khempeuh ahi zonginah, lungdam, Topan thupha hong pia hen. Lai Siangtho i tawi kim le, Jeremiah a lian 9, a neu 23 pan 24. I thulu pen bel Daniel pan i lak hi inah, Pasian a telcian minamte in gualzo ding hi ci-inah Daniel in a genna, a genkholhna panin i lak hi a. Ahi zonginah Pasian telciatna tawh kisai tuzan sut nuam i hih man Jeremiah a lian 9, a neu 23 pan 24 hong sim ningin thu ngen ning. Tua ciangin Topa in, mipilte in a pilna uh kisak theihpih kei uh henla, mihatte in a hatna uh kisak theihpih kei uh hen. Mihaute in zong a hauhna uh kisak theihpih kei uh hen. A kisa theite in keimah leitungah migitna, thuman le thutang a zang ka hihna le tuate sungah nuam a sapa ka hihna thu hong theihna uh kisak theihpih uh hen. Topa in hih thu kong gen khin hi, a ci hi. Thu ngen ni. Vanglian Pasian aw, 2026 leitung bup, nainganzi, geopolitics hoih het lo kawmkal, a ko gamvai ah zong hoih het lo kawmkal, sihna manna, nangmah nasemte vantung hong ciah zong ka om kawmkal uah, ko a nungta laite na thu kikum thei ding, nang hong bia thei ding, ka Pasian ciang a lo thei lai dingin thupha nong piak man lungdam kong ko uh hi. Nang tawh kisai mah hong sut ding ka hih manun nangmah in nang sem inla, ka lungtangte uh na deih bangin hong khel in. Topa Jesu minin kong ngenin kong thum uh hi. Amen. Lungdam ei. Malaysia pai ding pen kilawp tawntung, bang hang hiam cihleh, tulaitak bang a sak a khangah Zomite sungah khangno i tam penna mun ahi tam cinop huai phial inah, khangnote i vei leh Malaysia pen phak zelzel pen kitangsam hi ci-inah, lungsim a nakpi tak om ahih man, pawlpi Melbourne a Cross Vision Church makaite zonginah a phadiak inah, kumpite in visa hong pia le zong Home Affairs innsung pan visa kingah kei leng kipai thei lo ding ahih man, innsung lam pan zong visa hong pia ka zi le ka tate maw, amau tungah zong pawlpi mite zonginah lungdam ko ing ei. Inah Sia Muangte, Ponsia Thomas te zonginah makaite kuamah tek tawh kithuahkhak angtang lungdam kisa ing. Tua le, Sia Sum tawh zong ka kithuah cil uh, ka kimuh cil uh hi inah, ka kigengen uh ciang kitel pha sansan ci ni ei maw. Inah a thei lo ta dingin amah Sia Sian, FEMC a i la phuak Sia Mahing biakna cihte pawl a phuak pen maw. Tua amau laigui zom hi inah Sia Lian Bawi ta amau a khang a khangin Pasian hong zatsak ahih maninah, khang kizom a Pasian nasem ei mi sungah i om pen nakpi takin a lungdam huai maw. Sia Cin pen ko lawmta hi inah amah Sikkim ei theih dingin a peng lam thum ka a, a pa a kihalna vui a kituh keina khua uah missionary sem hi inah Buddhist te lakah, Buddha bata biakna zuite lakah inah amah zong kihel thei man lungdam. Sia Sem bel i telsa maw, ko lawmta lakah a pawl lusun deuh ci ding hiam maw, pen, a tangval suaksuak pen hi phot inah, tua zong antang thungetna zong ka phawkphawk khat uh hi cih khat zong gen nuam a ngei maw, nong huh thei uh le kilungdam mahmah ding hi. Inah Macau pan, Singapore pan, Kawlgam pan hong pai khempeuh, minam makaite zonginah kithuah theih lungdam cinah, hong kigen pha hi nuam hang ei. A leitung lamah ahi zonginah civilization minam a kigen ciangin Rome minam ahi a, Babylon ahi inah, Egypt ahi zonginah, i daninah leitung mit tawh tamai history etin en hi leng zong minam khempeuh in Pasian nei inah, tua minamte civilization peuhpeuh pen a Pasian uh sang sangkah zong ei lo uh hi kici in ah, sociology khawng a kisin ciangin ah, tua a Pasian uh sila hi tawntung hi kici in ah, pawlkhat a dingin ah sum zong hi thei, a milim a bel nei uh na hiang, tua milim pen sum pasian khawng hi thei maw. Pawlkhat a dingin ah galdona pasian khawng hi in ah, galdona pasian neite gal zong uk pah, sum pasian neite sum bawl zong uk pah, tua bangin ah minam khat peuhpeuh pen a pasian uh tawh, a pasian tunglam a pai thei ngei lo uh hi kici in ah, tua lo in ah theology lamin gen ding hi leng, A. W. Tozer, Pasian mizat mahmah pa bangin pen, Pasian cih kammal na zak ciang na lungsim ah hong suak masa penpen nang a dingin na nuntakna a manpha pen hi na ci in ah, i Pasian tek kua hi tam cih tuzan limtak kingaihsun leng kideihsak hang ei maw. Gam khat peuhpeuh, sociological studies ah gam khat peuhpeuh i pai ciang inn that sang penpente pen tua gam a dingin ah a pasian uh etsakna hi kici zel e. New York ah na pai a, Singapore, Malaysia na pai zongin ah, kei nung deuh Macau va pai ka hih man Macau a dingin ah inn sang penpen amah casino hi pah in ah, Macau te pen sum mah tawh buai, casino khawng mah, nopsakna sum mah amau buaipihna hi pah. Malaysia a dingin zong thei mahmah lel ni uh teh maw. No a dingin zong relaxation ahih kei leh pleasure, nopsakna le sum vai khawng mah hi leuleu. In tua pen a minam, a city gods kici in ah, a khuapi pasian zong kici. Ei Zomite in ah, Malaysia om Zomite in ah, i pasian kua hi tam? Ei pasian kua hi tam? Pasian bia, khukdin, kap ahi zongin i pasian zia le tong bek i tel tam cih pen tutung lungsim a nakpi takin om ahih manin ah, tua kikum leng ci in ah Sia Daniel tawh kiho in ah thulu ding thu ka nget uh ciang, Pasian a telcian minam cih gen ni cih pen nakpi takin lungsim a om ahih man, no le no na na kiho kawm un ah, kei pasian kua hi tam, ka pasian zia le tong bang ahi tam cih pen na na ngaihsut ding uh kideihsak hang. Pasian a telcian minam i cih ciangin ah pawlkhat in theihna vai si e, kha vai kei si e cih zong a om ngelngel dingin um ka hih man, hong sinpiah pah ning in ah, kigen cian suk pah ni in maw. Den a i Lai Siangtho simna Jeremiah, Pasian in ah kei tua ka hih lam hong theihna uh kisak theihpih uh hen ci mawk ei ve. I theih ding a ut Pasian hi Lai Siangtho a Pasian pen maw. Bek lo in ah Ezekiel Lai Siangtho sim le uh cin 60 vei val tua bu neu mahmah sungah i Lai Siangtho pen en laibu khat bang a i neih hang a taktakin a library ei ve, laibu 66 kigawm ei ve. Kawm khat pan kawm khat sungah, tua sungah a neu mahmah Ezekiel sung nangawn ah kei Topa Pasian ka hih lam nong thei ding uh hi, nong thei ding uh hi ci-in ah i theih ding a ut mahmah Pasian. Tua hangah i khuak pen mun dang khat ah koih in ah, i kha pen mun dang khat ah koih hi thei lo ei ve. I khuak mahmah tawh zong i theih ding a ut Pasian hi ei maw. Ahi zongin ah Pasian thei ding i cih ciang, amah Pasian pianzia khempeuh, a nature khempeuh tel zo ngeingei lo ding hi hang mihing in. Ahi zong i tel zawh Pasian hong lak om ahih man, tuate kankhawmin sut ni in ah, kei biak pen a man mah hia le? Ei Pasian bia i kisak mahmah laitak, thukhen ni hong tung ding. Tu laitak geopolitics bang hi i minam makaite zong om, kikum le uh cin. Nainganzi thei taktakte a dingin tu laitak pen dipkuat huai mahmah hi. Nung in ah Australia Parliament ah va pai in ah UN vai khawng, ko mite zong nung kum 4 sung in ah Australia in ah pemta 160,000 lai in ah, ahi zongin ah Kawlgam suak pen tawm hong la mahmah uh ahih man, kum khatin ko mite zong 5,000 bek hong la un ci in ah, Parliament ah pemta a semte tawh, MP te tawh va kimu in ah, tua lai in ah ka kiholimna uh pen, ei vai ka gen khit uh ciang amau hong gen uh pen geopolitics, leitung nainganzi mahmah zong dipkuat huai. A awsi mahmah zong gal hong kipehpeh hen la, Sente in hong sim leh i kihu zo diam ci khawng a kinial kei uh ei ve mau. Ko a ding bang ka gal uh a nai thei pen ding Sente hi in maw. Amau hong lau lo lua kisak a, tuipi khawng uh a thaukap kisinna khawng uh hong zang phei un ah. Ko la thuk ngam vet lo, hawlkhia ngam lo. A ciah khit uh ciang ka PM pa uh a kim teng en ding a, vanleng tawh va leng. Ai ko han ni cih dan pian maw. Malaysia bek hi lo, leitung khempeuh tu laitak pen a linglawng hi. Nainganzi vai ah ei bek hi lo. Leitung bei bang hong tung henla, ei ki-Khristian sak mahmah. Ahi hang i biak Pasian in ah Topa Jesu kammal zangin kong thei ngei kei hi hong ci mawk le bang i ci tam? I biak pen a bia khial hi leng, a telcian lopi in a na biabia hi leng, ka sungte pau kawm leng, ai a bang tang a maw? I bang ci tam? Tua ahih man i Pasian i tel ding pen manpha mahmah maw? I Pasian i tel loh luat man zong khat veivei Zomite pen biakinn ah i omzia le khuasung ah i omzia khong kilamdang lua i tam? Inn sungah i zia le biakinn ah i zia khong, ui le keel khong a bat theih khong pen i Pasian tel lo lua i tam cih nakpi takin om ahih manin ah Pasian telna lam gen nuam hangin, ahi zong i gensa mah bangin ah a zia a tong, i theih ding a man hong lah teng bek mah a kisut thei hi a, a pianzia thuk takin a entel zo ngei lo ding hi hang. I mihing khuakin ban lo ding. Charles Spurgeon, London Baptist a thugentu, a mega church, pawlpi lian penpen i cihte, lian mahmah i cihte a nei masa pen phial in ah a kigen. Charles Spurgeon in ah, leitung pilna ka sin ciang thei zo ing, science ka sin ciang thei zo ing, history ka sim ciang, tamai ka sim ciang thei zo ing, tincia ka sim ciang thei zo ing. Ahi zongin ah Godhead Pasian, i tumgawm Pasian tawh kisai ka sut ciangin ah zanzek a mi bangmah thei lo ka hih lam kithei ing, hong kiniamkhiatsak mahmah hi ci. I am but that of yesterday ci e maw? Zanzek a mi hi ka hih lam kithei ing. Pasian ahihna taktak tel zo kei ni. Ahi zongin aman a Lai Siangtho sungah i tel ding amah zia hong lak om ahih man tua tel leng ci-in ah a kicial nuam i hi a, tutung i conference ah. Tua i Lai Siangtho, i bulphuh Daniel 11 a neu 32 pen ah, a Pasian a telcian minamte in gualzo ding hi a ci a, telcian a ci a a kigelh pen. I Tedim Lai Siangtho sungah bel telcian na kici kei in cin, Mikang Lai Siangtho a sim le uh cin, the nation that knows their God ci dingin tua lai-ah telcian thei kici pen, Hebrew pau in ah yada kici, yada hong ci dih vawle. Na kiang ua tek na len un la, a khiatna na thei kei peuh zong yada na kici phot, phot limlim dih vo. Okay. Okay. Na kilen leuleu un la, Champion Conference a nang tawh tukhawm kha, na nak hoih si e, na kici pak dih vo. Okay. Khatvei na kilen leuleu un la, tua cia mah maw, hong kici pak dih vo. Daniel in ah tua Lai Siangtho mun a gelh a, yada kammal hong zang in ah Hebrew pau in, yada i cih ciang khiatna a tangpi in ah nih nei in ah, khuak a theihna maw, le naitak a kizom a theihna cih kammal ahi ve. Pasian zia le tong a character teng zong thei, tua zawh ciang Pasian tawh kizom. Khuak a theihna, pilna tawh theihna zong hi. Tua hi zahzah khat in a gentehna dingin ah Adam in Eva luppih hi. Tua ahih manin ah ta nei hi. Cain le Abel piang hi cih ding a tua kizopna kammal kizang pen yada mah ahi ve. Nakpi taka kizopna, kizopna hoih mahmah genna la hi, kitelciat mahmahna la genna ahih manin ah, i Pasian pen i khuak a zong tel ding hi hang e, khangthakten. A zia a tong tel ding i hih man, i gamtat i luhek khat peuhpeuh ah Pasian zia tawh kituak kei ve aw, hih pen i cih theih nading maw? I khuak a zong tel ding, i kha tawh zong la nakpi takin kizom ding. Tuate gel gawmkhawm ahih man hih theician cih kammal pen thupi sa lua e. Khen lo e a man. Khuak a zong thei, a kha tawh zong kizom, a Pasian tawh. Tua bang mite in gualzo ding hi ci ei ve. Daniel in hih pen a lian 11 pen, Antiochus Epiphanes khang thu ding a kamsanna hi in ah. Hih mipa pen, hih kumpipa pen kiphasak mahmah. Syria gam khawng va sim, Egypt khawng va sim. Rome te in a dai aw a cih mah pen a dai mel lo hi in ah. Kumpi khat hong khang ding a, tua pa in ah Jerusalem biakinn hong bawlsia ding hi. Ahi zongin ah tua pa gum loin a Pasian a theician mite in gualzo ding hi ci a Daniel in a gelhna hi. BC 168 kum in ah December 14 hih pan Jerusalem hong la, biakinn ah hong lut. Amau Greek te pasian Zeus kici, Tua coffee zuakna pen bel hi lo maw. Tel pianpian ta mun pawlkhat. Ahi hang Greek-te pasian Zeus kici lim, Jerusalem a nungta pasian kibiakna munah hong koih inah vok hong go ei ve tua munah. Judah-ten amau a dinga leitung beiza ngaihsun e. Tua banga a lunghimawh mahmah uh pen Daniel in a genkholh. Judah pawlkhat in zong kihta ahih man dalan sem inah hih pa lamah pang uh ei ve. Ahi zong Daniel in a genkholh, Pasian a telciante gualzo ding a cih pen 165 ciang BC pen a lehlamah kisim hi ven maw. Kiam suksuk hi ven. A luahzawh kum nih khit ciang Matthias kici siampipa le a tate Judas Maccabeus kicite in hih zah lawmlawm a i biakna hong simmawhsak, i Pasian hong simmawhsak, ei bang hiam khat hih lo a om thei lo ding hi hang ci-in hong langpan un ah, hong do ngam uh, a Pasian uh a muan man hong do ngam uh leh hong lawhcing un hong gualzo uh ei ve. History simten Maccabean Revolt i cih pen maw. Tuni dong Judah-te in ah hih ni pen pawi a zangzang lai Hanukkah cih uh ei ve. Candle, phiawngdai, ai, siam sing e aw. Phiawngdai, khuai meivak, golpi tangsak ding un ah, meivak lakah, khuamial lakah khuang vaksak Pasian ci-a Pasian tung lungdam a koh ni uh hi. Tua ni ding Daniel in a genkholh hi. Ahi zongin Daniel in tua bek gen lo in ah mailam ah zong tua bang hong piang kik ding a, ahi zongin a Pasian a telcian mite bek hawi lo ling lo in ah gualzo ding hi ci. Tua ahih man hih leitung nainganzi haksa mahmah, nuntak haksa mahmah i om laitak, Australia zong bit tuan lo, America zong bit tuan lo, Kawlgam zong bit lo, India zong bit lo. Tua kawmkal a Zomite kibit lo pen phadiak lai. I omna khempeuh ah minority a tawm pen hi gige. Mikangte in ah i gam, i mual gam thum hong suah pan un ah, India, Bangladesh, Burma, ei nidang kuamah Kawlgamte om lopi a, nidang kuamah Indiate ki-om lopi. I Zo mual teng a kiteng hi lel e. Mikangte in ei hong dong lo a, i gamgi hong khunsak ziau uh ei ciang a, pawlkhat bang a inn nunglam Kawlgam, a inn mailam India. Maw. Tua pan a i omna gam peuhpeuh minority hi ta. America zong minority, Australia zong minority, Malaysia zong minority. Ei tua bang minamte in ah bangbang ahi zongin i Pasian telcian leng i omna peuhpeuh a gualzo ding hi hang maw. Tua ahih man tuni i Pasian kua hiam cih nakpi takin a lungngai phapha leng ut hi hang ei. Pasian pen i thunget zia pen Pasian kua hiam cih pen kilang mahmah hi ve. Mihing pen i muh zia maw, en Pasian i muh zia. Na thunget uh pawlkhat uh ngaisim nuam ka hi ve. Sia Piangte pawl, Siam Liante pawl, a thunget uh kingaisim leh a bangci lawh uh hiam? Sema bel zanta ka ngaihsim leh ka lawmte la ka gual lel lo ta ing. Zi hong pia meng in, Vanglian Pasian aw, ci kei in. Ahi zongin nang deihna bang hi ta hen, bel cih tawh bel zo leh zo bilbel in maw. Tua lak ang kiniamkhiat kik in ah. Ciamnuih hi ei aw, na na um takpi khau deh. Ciamnuih siam loh tawh ko lawmta teng bek mah kong kiphinphin kei uh leh na nuih nading uh genkhia thei lo ding hi ciang a. Topa Jesu thungetna hong sutpih nuam ing in ah. I thungetna ah Pasian zia, ahih kei leh Pasian i muh zia kilang mahmah ahih man, Johan a lian 17, a neu 11 ah, tu-in nangmah kiangah kei hong paita ding ka hih manin leitungah ka om nawn kei ding a, ahi zongin amaute om lai ding uh ahi hi. Tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, Hagios Abba, siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahihna dingun na vangliatna tawh hoihtakin na kem in, ci-in ah, siangtho Pa aw, ci-in ah Topan thu na na ngen in ah, siangtho Pa aw, ci. Tua tegel sut ding hi hang ei. Ahi zongin ah i gen nop bel, i thunget, na thunget un ah Pasian na muh zia uh nakpi tak ang gen ei ve. Ka ciamnuih genna pawlkhat ah zong gen khin ing in ah, i siam loh hang hanciam pong ni in maw. Nui leng kicidam ci uh ahih ciang, na nuih zak kei uh leh lah No thu ci ni in ah kei bel ung nui liahliah lel ning in. Khangno khat in ah, tu i pawlpite khuazoi thunget dan min ung ngai leh, Muslimte khuan ung ngai leh, i Pasian bang danin na tuat uh tam? No Muslimte thunget na zak uh ciang Pasian uh bang danin na tuat uh? Nai 3 lak pawl khong uh a ciang kiko uh ciang i musuak ei na ci uh hia? Didih na ci uh hia? Ei thungette ngai leh uh bang ci ta, naupang khat in ah TV a hong leh, TV a thugente ngai. A ngai leh khat pen in thu ung gen in ah, Halleluiah ci-in pulak inla, Amen ci-in pulak inla, na deih pen gen inla, Pasian aw ka um hi, ung pia lian in ci lecin Pasian in na nget peuhpeuh ung pia ding hi. Tua naupang pen zong lungdam lua, khan a paito, khukdin, Halleluiah, Amen, Topa aw, zing ciangin ka inn mai-ah set ding khat na koih lian in, kong um hi, Jesu min tawh, Amen. Zing ciang a inn mai vai leh na om lo. Bang dan ci lunghimawh i ta. TV a hong leuleu leh nakpi takin na up kul hi, na up zawh zahzah na ngah hi ci khat na na kiko leuleu. Jesu min tawh pulak lel in ci. Amah zong a khan a pai, Jesu min tawh set ding khat zing ciang ka inn mai om ni ka pulak hi. Kiko ziahziah. A zing ciang vai leh na om lo leuleu. Dah lua TV hong leuleu, tua ni pen a puantual silh deuhte, a phum zaw deuhte khat in thu na gen. Thu i nget ciangin, leitung khempeuh a bawl Pasian, vantung a sangin a bawl a, tuipi thuk a bawl Pasian aw, na ding haksa om lo ahih manin ka kisap hong pia in ci-in ah Jesu min tawh ngen leng hong pia ding hi, ci hiathiat ahih ciang amah zong khan a pai. Aksite a bawl, vantung khempeuh a bawl Pasian aw, tuipi thukpite nangawn a bawl Pasian aw, zing ciang set bing hong pia in, Jesu min tawh kong thum hi. Zing ciang va pai leh na om lo leuleu ciang heh. A inn sung a lut in ah Mary lim pen lakhia, gamlak a pai, lei a phum, ciah, thu ngen. Topa Jesu na nu na muh nop lai leh zing ciang set bing hong pia in ci a maw. Topa Jesu na nu na muh nop lai leh zing ciang set bing hong pia in. I thunget zia in Pasian i muh zia nakpi tak a sai e. Pawlkhat in Pasian hong i sila suah nuam leng kilawm. Ang Topa Jesu in amah thungetna ah, a siangtho Pa aw, ei pumkhat i hih mah bangin amaute pumkhat ahih theih nadingin na ci. Siangtho Pa, Hagios Abba, Holy Abba, Holy Daddy, Father na ci maw? Na Pasian uh bangdan Pasian ahi a, siangtho Pa ahi hia? Na biak pen uh bangci bang Pasian na bia uh? Malaysia ten a siangtho lo Pasian khawng i bia kha hia? Utut khawng tawh helh gawp theih Pasian khawng i bia kha hia? Topa Jesu in bel amah thungetna, siangtho Pa aw ci ngekngek hi ve aw. I Pasian pen Lai Siangtho in a gen ciang, itna Pasian zong ci mah, hehpihna Pasian zong ci mah, a hiang ahihna khempeuh a gen ding cianga, Hebrew te in ah ei dan a amau adjective, ei pen Hebia te sang i pau a hauhsak zawkna pen, en pen a thupi nono gen ding dan kammal adjective khong, superlative khong hau hi ve. Hoih lua zeuzau khong ci leng kitel lian mawte. Hong pai kiahkuah khong ci leng kitel lian e. Tua hong pai latlat tai khong ci leng kitel lian. I mihing pang suak ei khong ci leng bangci bang mi thei lian mawte. Siang kilkel, kilkel cih khong en kinei e. Hebrew ten nei lo ei ve tua pen. Mikangte sang zong superlative le adjective a ei hau zaw ei ve. Hiuhiau khong ci leng nuam lua hi ta. Maw, ziuzeu. Ei bang i maisau ei cia ka nun peupo hong ci zel in ah. Peupo zeuzeu. Sau phadiak le kilawm tan khop a le. Ang zi neih khit bel hoih zaw limlim. Judah ten ah a hoih mahmah a gen ding uh ciang kammal nih khawng na zang uh maw. Tua hanga siangtho, siangtho a cih uh leh hoih a sa lua hi ta. Ka thugenna pawlkhat ah zong gen kha ing, suai bang hi leh sit lua ci leu mahmah uh. Sit, sit. Suai sit, sit cih leh bel sit lua hi ta. A tuh, a tuh a cih leh bel nak tuh lua. Phakana hi lo, pelmawh ci dan ahi ta ve tua pen. Ina, ahi hang kammal in zong gen zo lo hi, a thupit dan a cih uh ciang thum zang uh e. Tua hanga vantung Lai Siangtho hong kidawkkhak ciang, vantunga Pasian hihna kipulak na muh uh ciang, itna, itna, itna ci ngei lo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci ngei lo. Thuman, thuman, thuman zong ci ngei lo. Vantung mite na biak uh suna siate nong sutpih Isaiah lian 6 a thumuang gen kha kimai ve, kiho uh hi lo napi. Siangtho, siangtho, siangtho ci uh e. Kam in zong gen zo lo cihna hi ve Hebrew pau ah. Mangmuhna en leuleu leng, siangtho, siangtho, siangtho ci mah na om leuleu. Siangtho kici kammal pen in, siang kilkel cih bek hi lo in ah, vanglian lua, thupi lua, tuam lua mahmah, tehpih ding om mahmah lo, kam in zong gen zo lo, zahtak huai lua, lipkhap huai liang a zahtak huai, hoih lua mahmah, kidim lua mahmah cihna a genna hi ve siangtho pen. Tua hanga mawk maingap theih ding zong hi lo. Maingal velvul bawl theih ding zong hi lo. Tua hanga Pasian bawm pen, Pasian singkuang maingap a, a va hoih lai zang leh a mun a si lian khawng zong om e. Na sim kha ngei uh e Lai Siangtho ah tua. Nuclear bomb sang zong vanglian zaw hi ve tua pen. Awlmawh lawsia lua, a singkuang va hoih sawm leh sih lawh e. Pawlpi masa pen siangtho lua ahih cianga, Ananias le Sapphira in ah sumvai a zuau a gen lua, mun a si lian uh e. Siangtho lua ahih ciang maingap theih lo. Zahtak huai lua, lipkhap huai lua, siangtho, siangtho, siangtho. Vantungmi mawh nei lote nangawnin a mit uh sel lianga siangtho, siangtho, siangtho ci-a bia ngekngek uh e. Tua hanga Topa Jesu in siangtho ci ve i Pasian pen. I Pasian siangtho ahih man mawk maingal velvul theih hi lo hi. Biakna khawng kimawlpih theih hi lo hi, Zomipihte. Veivei hong vik suk gawp loh khawng a lungdam huai dan. I maingap bawl dan i Pasian. Na ngaihsun ngei uh hia? Them nuamsa leng phawk lo lel hanga maw? Them nuamsa kei leng aman ei leibat hong nei dan khat a, la nung dawng kei vial a khawng ci nuam hi leng kilawm e. Them hong mian pian, senpi pian leng la pai lulu dep. Upat, siaten zong tua lam khawng hong gen pian leu cin khang ci nuam le siate bang uksuk nuam ta. Cancer hiam nei le la, siate bek hong dak buang sam lo a ci leuleu zel maw? Pasian pen kimawlpih theih Pasian hi lo hi aw. Amah siangtho lua. Ei maingap velvul bawl theih Pasian hi lo. Thupi lua mahmah. I mit a i muh theih aksi teng maw, amau khua khat ei ve. Tuate bangzah hiam hong kia leh i leitungah sia ding hi lel ei ve. Ang amau khua khat hi ei. Village khat, galaxy village khat e. Tua i muh theih dan khua, aksi khua pen a kisim zo lo a thena om ei ve. Tua teng khempeuh kipei na cih dandan a kipei. Kia in a cihte kia. Pasian ei ve. Vanglian lua, thupi lua. Mawk maingap theih ding khawng hi lo. Maingal bawl velvul theih ding hi lo. Tua Pasian a biate hi hang ei. Tokhom tunga tu Pasian bang cihna, control room cihna hi ei. Control room i thei a. Galdona bang om le maw, Malaysia pen koi pan kicontrol a? Kumpite zumpi pen koi a om? Putrajaya. Jaya. Okay. Putrajaya pan Malaysia sungah galkap a pai ding bang ding teng kisai ding ahi ve maw. Vantung a to khawm a tu a cih ciang leitung control room, aksite control room a tu amah deih dandan a pei Pasian cihna ahi ve. Nainganzi khawng maw. Nebuchadnezzar tangthu sim leu cin aman a utte a lamto, a utte khesuk hi lelei. A utte ganhing bang a suah hi lelei, kumpite khawng zong. Tua Pasian a bia a ci nuam lua hi hang ei. Hih teng khempeuh a tu la then a bawl Pasian a bia. Tua mu cian leng zahtak huai lua hi mai. Mawk maingal theih ding hi lo. Kimawlpih ngam ding hi lo. Kineih khem a worship khawng makaih ngam ding hi lo. Telcian lopi khawng a sut thei kineih ngam ding hi lo. Gen khelh khak ding khawng amah tawh kisai a lauhuai mahmah hi. Amah thupi lua hi cianga. Ahi hang na lunghimawh pah kei un aw, hong pai ding hi. Tua hi mawk le ciah mai lo ding hi a le cin. Zahtak huai mahmah, thupi lua. Gamgi zong aman a ut le hong thei lel hi. Kumpite zong aman a ut le hong deihsak thei a, a loma zong lasak thei hi. Amah thupi lua. Leitung a uk Pasian hi. Leitung nainganzi tamaten pil a kisak laitak a lawhcingsak, a lawhsamsak vantung a om pa hi. Zingsang hong phong amah hi maw. Liphiat tawh tho lo ding a ci ngam ding kuamah om lo hi ve. Hih lai-a kum 30 val khinte bang kong muh ciang, zing ciang zong i vekin liphiat leng zong lamdang lo lo ding hi ve. Gam nuam lo na cih tei uh hang. Na gilte uh kong et ciang nopsak tua kong sa mahmah kei ve ken pawlkhat pen maw. Ko kiang ka upapa khat uh hong thau kei ta ve teh aw a cih uh ciang man, hih cia i phak nading sum le pai tampi a bei hi ci lele man. Ma lungnuam mahmah. Hih cia i phak nading sum le pai tampi a bei hi ci. Liphiat ta ei bang hang tho lo. Hong kem om e. Maw. Tua zah a a thupi Pasian hi. Ahi zongah a lungdam huai mahmah pen tua zah transcendent a thupi Pasian, na khempeuh a uk Pasian in ah, amah deih bangah na khempeuh a paisak Pasian pen ei a dingah i Abba hi ve aw. I Papa hi ve. Judah naupang pasalte maw, a kimawl uh ciang tuk leu maw, nu ei ci lo ei ve maw. Amau Abba, Papa ci e. A pate uh sam e. Ken ka tate tua dan pattah sawm pian kei ve. Tua hang a zan khawng tho in nawi pia. Siam liante pon tha ngah pha deuh le kilawm e. Judah naupangten tuahsia leu, nu ei peuhmah ci lo. Pa, pa ci uh e, a pa uh zong uh e. Abba, Abba. A pate un zong delh pah. A lian, a thupi, a vanglian mahmah, a kigen zo lo, vantung mite zong a et ngam loh penin tu lian lua ning ci lo in ah, kei teng khempeuh uk, tokhom tungah tupa hi, ahi zong nang a dingin na Abba, na Papa hi ung ci e. Maw. Tua Pasian a biate hi. Tua hanga maw i Pasian pen maw, maingal theih loh, hih niangnuang thei lo, ahi hang lah ngaihhuai lua, ithuai lua, bang hang hiam cih leh aman ei hong ngai lua, hong it lua ahih cianga. Zahtak mahmah it cih na thei ngei uh hia? Om thei hi ve. Tulai naupang pawlkhat a pate uh a zahtak kei uh ahi ven, ei khawng i khankhiat lai. Hong ci uh leh hong kisat ding ahi ta tam ci. Lai i sim laitak bang sim mel lo. A ci uh leh, because, because, ci ta maw, kipan ziahziah ta. Ka ci ka huai nga nge, ci maw, ni tong, ci. Mucute kiko dan ni tua pen. I pate tua zah zahtak huai napi in kingai mahmah maw te. I ngaihdan maw. I Pasian pen maw, tua i pate tawh zong teh theih loh zah zahtak huai a ngaihhuai hi ve. Bang hang hiam cih leh aman hong ngai ngaungau, hong it ngaungau ahih ciangah. Tua hangin ah Topa Jesu in thu a nget a Gethsemane huan ah, Siangtho Pa aw, a zahtak huai mahmah lah hi, lah a ngaihhuai mahmah Pa aw ci. I Pasian tua danin na mu ta uh hia? Pawlkhat Zomi sung ka et ciang Pasian pen a ba ahihna bek thei hi leng kilawm hi ve. Maingal velvul hi leng kilawm. Pasian bang hih lai-ah om khawng hi leh, hei, khawng va ci zel leng kilawm. Uh ciang va phin, uh ciang sum va ngen paikhiat san. Uh ciang cidamna va ngen paikhiat san. I Pasian tua bang a bawl hi leng, ATM dan khat a Pasian bawl hi leng kilawmsa kei ve ken. Maw. Kei bang kisam ti. Ti, ti, ung ti. Tua memes khat pen na mu hia? Kha thum khawng thu ngen lo, Lai Siangtho sim lo ta. Cimawh pian hi ding, a va sim le vantung pana sum kisam zel na maw ci ne. A cia cia man zong hi ci ne. Pasian i bawl dan zahtak bawl lo luai ve. Tua hanga amah zahtak huai mahmah hi. A ba lam bek mu a, a siangthona lam na muh kei uh leh na Pasian muhna uh kim nai lo ahi ve. A langkhat a siangtho luai man zahtak luai in a kiang zuan ngam lo na hih leh na a ba hi nai lo leuleu e. Na tangthu a khel thei, na leitung a lamto thei, a khesuk thei. Tua zah vanglian Pasian in na papa ut ing hong ci ve tu zan. Kei nang a dingin na papa, na it mahmah na pa hong hi nuam ing. Jimmy Swaggart kici nidang in ah Pentecostal Pasian thugen minthang mahmah khat hong om e. Tele-evangelist minthang masa pawl pen hi inteh. TV ah a thugen a kikhah ziahziah masa pawl hi. Minthang lua. Kalsim million 2 khawng ngah hi ve donation pen US dollar. A ministry ah sanginn khawng zong nei nuamsa lua. Nikhat a lawmte khat, Brooklyn Tabernacle Choir a pastor pa TV ah a thugenna ngai, a lawmpa thugenna ngai. Ngai ngai in, ngai nopsa lua, zong tha ngah lua. Ahi hanga a thugen a zawh ciang a lungsim ah, na lawmpa phone set inla, Kha Siangtho in hopih in ah, khiam in, khawl in, tua hi kei leh kituk ding hi teh ci in ci. Man zong lau, ut lo, a lawmpa pen minthang lua ta, hopih ngam huai ding zong hi nawn lo, a neu lawm ahi hang. Sum le pai la nei lua ta, Pasian thugen la siam lua. A lau pipi a phone set in ah, Jimmy, slow down, damdam in tai in, tuk kha ni teh, ci leh Jimmy in ah, sorry, my friend, I can't slow down. Lawm hong maisak o, dam pai thei keng. Tangsapna tam lua. Kal khat in million 2 khawng hi hong lut cin khia e. A phone. Tua zawh kha nih khit ciang Jimmy Swaggart FBI te palikten man. Thonginn a kikoih. Bang hang? A pawlpi sim, amah mimal a ding a zang bek hi lo in ah, a secretary numeite khawng na buan in tuate court ah kuamah a pau lo ding a sum a lom a na na pia sim kitheikhia, thonginn a kikoih e. America tele-evangelist minthang masa penpen pa thonginn tung. Mi khempeuh in taden khawng suah ziahziah, zuau khempa, kineih khempa, numei a buanbuan lai khawng thuk gen ci. Thonginn a kia. Kuaman zong veh lo. Kum bangzah hiam pai, kuaman zong mu nuam lo. Ni khat visitor khat na nei kici lai sang e. Ung veh khat om ei ci e, thonginn ah amah zong a va pai leh, kuai peuhmah ding cin, kei ung mu nuam om kei inteh cin, amah thonginn sungah niamkiat mahmah ta, private jet a nei hi ei maw. Amah bek a vanleng a nei khat hi, thonginn ah niamkiat mahmah ta, thonginn sung inn zut hi ta hi ve. Papite pasal hih mana inn zut loh ding cih Lai Siangtho om lo ei maw. Inn khawng zut leng zite lungdam mahmah e. I zite lungdam le inn sung nuam ahi ve. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. A nei nai lote i nuihsak nopna peuh hi. Nui pak lai dia. I ciah hun dek ta hia Sia Mawng? Hun dek kian kuan tung ta hia. Ko tu tung, siate nong dawn kawikawi maw. Ka pai nopna teng hong pua kawikawi un. Mawtaw hawl teng lakah Sia Thang koi a mah leh. Sia Thang Pu. Sia Thang Pu mawtaw hawl mah nuam pen ahi ve. Thunget zong kihat. Kihat tuam mahmah. Ki-ap kei. Amah pastor khat le a pawlpi mi mawtaw hawl khat a ni uh a sih ni uh kibang. Vantung tung to tuak. Letsong a kihawm ciangah a mawtaw hawl pan tamtang zaw. Pastor pa khasia. Pasian aw, bang hanga kei pastor hinga hih mawtaw hawl leltak khat letsong tam pia zaw na hiam a cih leh, Pasian in, nang thu na gen ciang mi i mu, aman mawtaw hawl ciang min thu ngen. Ko a dinga Sia Thang pen tua dan hi ei maw. Thunget tung hatsak tua mahmah hi. Sia Zompite a pua kimu e. Sermon lam bel thei khang ina. Ok. Nuih nading gen pak e aw. Na heu le den ciang kha nang pai vo. Tu laitak a kifit mahmah laitak e. Tua Jimmy Swaggart pen thawnginn inn zute. Kei dana sang inn sung khawngah tunglam ka et to le ci hiat thiat leng i zite khawng ong ga le tun ong nui hiuhiau nong ngai mahmah e. Ci khawng ngen mai uh e. Sang i bantha khawng liansak pian tunglam ka et to le ci hiat. Papisate a kuat khawng a kipiapia i ta ngei. Jimmy Swaggart in inn zut, thawnginn zut. Ong ve, nang ve ding om zenzen hei ci kum valta kuaman mu lo, kuaman mu nuam lo. A mu nuam sunsunte pen a gensia nuam ta dena suah nuam teng ahi cianga. Man kei ong ve ding om kei inteh cih ciang thawnginn ngakpan ong ve ding om ei, ong pai o, nang zong mu nuam ni ci ei ci. Ka maizum kuaman kei ong mu nuam kei inteh, kei thanghuai lua ing ci. Tua a daileng buk le a inn zutna puan teng tawh a inn zutna ciang koihkhia inah a pai phei leh a mai-ah tua laitakah America dinga thugen siam penpen, a thugen min a tam ngaih penpen, numei le sumvai-a paubanna a nei vet lo Billy Graham na ding e. Billy Graham inah bangmah pau lo, a khut zak inah, Jimmy, Pasian in hong it lai hi ci hong gen ding hong pai hing ci va kawi. Jimmy Swaggart inah amah tangthu thawnginn pan hong paikhiat ciang a gelhna, naungek a pan a pom danin Billy Graham liangah ka lu koihin ka kap ngekngek. America mi siangtho pena kigen pan kei a kihhuai pen hong kawi cih lawmlawm. Pasian in zong kei hong it lai ci-in naungek kap mah ka bang ci. Malaysia Zomite a siangtho, a vanglian, a thupi, leitung a ut bangbangah a pei Pasian in maw. Amah a sian mahmah hang ei a siang lote hong kawi nuam ei ve. Hong it nuam, hong khel nuam, hong puah nuam, amah lim hong sun semsem sak nuam, vangliatna khat pan vangliatna khatah hong lamto nuam. Tua ding i kiphal tam cih hi zaw hi. Thupi lua vanglian lua in hong en lo hi lo a, thupi lua vanglian lua ka hih man hong ngai ing, tua bang Pasian in kei a hong hi in a ci e maw? Tua a kisam i om tam aw tuzan? Tua a kisam i om tam? Ko zan nitak khawng Sia Cin tawh Sem tawh ei teng thum Malaysia gospel paikhawm. Min up haksa sa takin te maw ci ka hi ve vua. Ei bangmah hi khang ngai hang, a siangtho a thupi Pasian hong ngai mahmah pen na na kikawisak sin dih uh. Nang na kawi zawh nai kei zawh amah hong kawi ding na kiphal sin dih uh. Hong khel kei tak leh. Sia Cin zing ciang a teci tam lo hong pang in cin. University kah lai Vantung lam ngak veuvau koma za tep tawh. Cia om le a lungsim a Pasian in sivat lecin vantung na tung diam cia lungsim a suaksak a i mu thei nawn lo a Pasian hong zong ei ve. A siangtho Pasian a biate hi hang e aw. Tua hang Zomiten i Pasian telcian ni. Amah siangtho hi mawk maingap theih loh hi. Ahi zong hong it, hong ngai ahih man ngaihhuai mahmah, ithuai mahmah leuleu hi. Tua gelgawm khawm siam leng maw, zahtak kawm le ngai mahmah kawm bia thei ding hanga i biakna mah kiang tung ding ei ve. Tua ciang aman hong ngen dingin kei Pasian ka hihna hong tel minamte hi uh man ka gualzosak ding hi hong ci ding hi maw. I Pasian muhna bang dan ahi ta maw? Siangtho Papa i ci thei ta maw? Ka zawh nadingin ah Zomi sungah ka zak thadah mahmah kammal khat hong kal ningin, a gilo hong hi pak ningin ah, a gilo pianpian i hih leh zong lang maisak unla. Ahi zong man vet lo, Lai Siangtho tawh kituak vet lo ahih man hong gen ding hing. Pasian pen ei muh ciacia pha cihna zang ei uh hia? Ei up ciacia pha cihna zang ei uh hia? Zuau ei ve. Pasian ei up ciacia pha cih bang peuhmah. Nang na um in na um kei zaw mah vantung leitung a khut a tawipa hi. Nang na upna a neu in a lian zaw mah aksi khempeuh vantung khempeuh a bawlpa hi maw. Nang up le up lo tawh amah let le neu kisai lo e. Nang na up le nang a hampha hi bek lel cina, na um kei zaw aman a um ding nei ding. Nang na biak kei le nang a vangsia aman a bia ding nei ding. Nang na zui nop kei le nang a vangsia aman a zui ding nei ding e. Zomite in amah i taisan le aman minam dang amah a bia ding nei lua. Ei up ciacia khawng tawh Pasian a neu le a liat kisai lo mah lian den, thupi den. Mah vang lian den. Pasian khawng tua banga simmawh taka gen ngam ding hi lo pi, ei up ciacia khawng teh amah kisaisak pang maw. No way amah. Amah let le neu nang upna tawh kisai lo, nang na um kei zaw mah lian ei ve. Nang na muang kei zaw mah muanhuai ei ve. Nang na sang nuam kei zaw mah sang tak ei ve. Na zahtak nuam kei zaw mah zahtak huai ahihna bei lo ei ve. Nang na siangtho kei zaw mah siangtho hi maw. Nang itna na nei kei zaw man itna nei hi. Tua hang Pasian maw, ei muh ciacia hi lo. Amah siangtho, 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 lian lua, thupi lua, itna la nei lua, i neih khak leh ei zahval a hampha om lo cih thu bek hi lel ei. Malaysia om tektek, gamdang tung om ding, tung lo om ding. Tun Australia zong Donald Trump tawh a kibang mahmah kumpi khat hong khang. Zo mai thei, zo lo mai thei, hong khan ngeingei le gam hong khak ding hi. Nung bang ko omna Melbourne ah hong pai in, Sente le Kalate tamsa lo cia gamdang pai ka bang ci pah leuleu e lawm in. Kumpi thak dia ki candidate sawm pen in pemtang ngai vet lo. Gam a kihong, a kihong kei zong i Pasian lian hi. Biaktak veve hi maw. Koikoi a i om zong lungdamna tawh hong dimsak thei hi. Nuamna tawh hong dimsak thei hi maw. Gamdang tung om ding a, tung lo om ding hi hang. Ahi zongin ah a lauhuai zaw pen vantung tung om ding hanga a tung lo om ding hi. Malaysia pan hell zuan om ding hanga, America pan hell zuan om ding hanga, Australia pan hell zuan om ding hanga, Malaysia pan vantung zuan, America pan, Australia pan vantung zuan Zomite om ding. Ei koi pen hi ding? Tua hi ve dotna lian pen. Ei koi pen hi ding? Tua ciang a siangtho a lian i Pasian mu ding hanga, hih za thupi Pasian in hong na bangci i theihna le ci a ngai lua tawntung tawntung a gen zo lo ding hi ve. Tua Pasian hi ei, tutung kong puak uh. Na deih tam? Nang up ciacia a pha Pasian hi lo. Na um kei zong a lian Pasian. Na um kei zong a thupi Pasian. Maw. Siangtho Papa. Siangtho Papa. Ka ta a u pen in Papa cih theih ma, Mama ci thei se ciang kikha se pian e. Tu a neu pen ka hanciam ek level, Mama cih theih ma, Papa cih tai ciang e, kipuapua hi ta lele. A let khit nung ciang hih sermon a ngaih kik kha ka ciamnuai maw bawite. Papa cih khong i tate kam pan i zak a nop dan maw. Pate. Pasal i hih hang ung nehnosak zo dek ei ve maw. Papa. Tua za thupi Pasian in tua i cih ding uh hi ve aw. Tuzan na samsin dih uh. Papa. Nang ko bang cik ciang hong senpisak ding. Nang ka vai uh cik ciang zingvai hong hawm ding. Maw siangtho Papa cin zahtak le it mahmah kawmin a bia dingin Topan thupha hong pia hen. I vekin i ding dia. I mun pen a nai nei in i kawm ahih manin a maw. Thungetna nei khawm ni in ah. Khat veivei thugen khawng i ngaih ciang khensatna i lak kei leh beiziau thei ahih man hehpihna tawh na mit uh hong si un la. Pasian zahtak ding bang kilawm zahtak kha lo, la ngaih ding bang kilawm a ngai kha lo kisa i om leh tuni pan amah siangtho a zahtak huai a, la tua pan hong ngai mahmah ih man zahtak mahmah kawmin ka ngai mahmah ding hi. A ci nuam i om leh khut hong lik un la thu hong ngetsak ding hi maw.